Angade ua biapo spot-ona manchaengeming mai ong·a, gimik obostakon an·tangde nika. Ua biapona jensalo anga sokanga, uno anga police-rango report-ko sing·e niachim. Unora exact report-ko, actual report-ko bisong on·na man·ja. Baita sak body man·aha, baita sak dead body-ko man·a, chikolo baita dongenga, ugiminko aganna man·ja. Aro pringon haida ua body gimikkon, haida angni jonggipa gimikkon man·naba dongachimkon bisong joljol gariko ra·dogenchim ong·ode, anga uko bus-ko de·dochina aganede niachim, indiba bisong mamingkon kam ka·ja. Aro indakpile bisong neglect ka·a, aro uno dongsokgiparang local manderangni aganani gitade sak 19 manderangko garioniko ra·doani ja·manosa police-rangde sokanga ineba aganenga. Aro uni an·tamo uno spot-o angni ripeng dongpagipa sak 13 angming ja·rikpagipa mangmangsan dongrikaiaha, darangba dongja, police department-ni gita saksaba dongja uno, rescue team-ni saksaba dongja, walgimikchinga unon seng·e donga. Aro pringoba police-rang 9 bajirangni somoiosa sokbaa, DSP ma maima, ua uno anga sing·achim, na·songora ia bus-ko saldonara gipin garirang, kreng garirang dongsrangjama ine sing·achim, uno ge·gittam donga, uara chonchona, uara saldona man·jawa. Uni gimin dotnaaniko dal·dalgipa gariko ge·gni aganatenga. Gari dal·dalani gimin ka·sine re·baani gimin sokbakujaenga ine agana. Walonaba senga, sokbachipjajok. Ia pringo chinga walgimikan dongaijokona, pringo sokbade sokbaa. Bisongko anga sing·e nia. Na·songra banoni re·baa ineming sing·a, unora dotnaoni re·baa ineming sing·a. Baita bajio na·songna kobor on·a, ine unora 4 bajiosa aganata, 4 bajioni chinga re·baade re·baa, walon 7 bajion sokbaachim, Rongjengo donana bisongko. Indake agana. Aro bisongni rescue team-rang mai agana. Angni nikaniode bisong gisik nange sandija, dakmikaiasa ong·aia. Saksakoba bisong rescue ka·e man·ade dongja. Anga uno spot-o dongkameming anga nika, bisongni dakmikako. Name sandigenchim ong·ode haida pringon gimik mandekon man·ani chance dongachim. Indiba bisong indake dakja. Indakpile neglect ka·ako man·a government side-ni gita. Aro darang uno MLA, local MLA, habijabi dakgiparang re·baa dongja, indiba anga mitelna ska, jean chingna dakchakachim, Nongtram songni manderangko bilongena bisong, Nongtram songni manderangni ka·saanina, dakchakna, kusi ong·anina, kosto chakrimpaanina anga bisongko gisik ka·tong gimikchi mitelna ska, aro Salangni local MLA Jigu, mai mingachim ukode anga name ma·sie biming man·jaenga. Aro chingni MDC, Alphonsus Almarak, bisongko bilongen gisik ka·tong gimikchi mitela, aro angni ripengskarang gimikan chingna duk chakrimna, bakrimna, kosto chakrimna re·bae dakchakaniko on·a, bilongen bisongko gisik ka·tong gimikchi mitelna ska. Angni agananide ianosan, ian bon·aiaha. Anga ia sianggipa angni depante Late Lalseng M Marakni pagipa ong·a. Anga ua somoio beben a·selrangko knanigimin accident ong·aha. Rindi dolongo Nongtramo inanigimin joljol change nike re·angaha. Re·angeming bus-ni ga·ake dongako nika, darangba uno uko dangtapgipa dongkuja. Beben walni somoio songni manderang, Nongtramni manderangko dakchake ia ga·akgipa, accident ong·gipa manderangkode gimikkon ra·doe dontokaha ine agana. Indiba angni bi·sade ua somoio anga Rongjeng PHC-niko aro Williamnagar maibaniko gimikko sandiange list-rangko sandiange niba angni bi·sani bimingko nikjanigimin dead body ia garion dongkuenga ine agananigimin anga gisik ka·tong gimikchi miksian gape duk ong·eming anga joljol re·ange nike bus-ni ga·ake dongako nikanigimin aro uno police-rang ia dongsoenga. Uarango sing·eming anga, da·o iako saldogenma saldojawa, da·ora mai dake indake chingade pagipa ong·eming chingni depantede inon dongchimotenga. Unigimin ade gisik ka·tong dongtoja, chaktoja, na·simara maina dead body gnang angni bi·sako chio tuchimatenga. Unigimin na·simang ta·rakgile iako sandina jotton ka·bo, gariko salgalbo ine anga inachim. Indiba da·o bisong chingode recovery van-rang dongja. Unigimin da·o ge·sa dongbara nongalchiangjok nosto ong·engana. Ge·sa dong, inia agrede dongja, ge·sa da·o Chalangchiko aganatenga, ge·sara Rongjengchiko aganatenga ina. Konta 3, konta 4-ni ja·mano recovery van ge·sa sokbara, uchi alamala kaiming, bus-ko kaiming dake salpake, dead body sakgniko uni somai man·a, unoba angni bi·sakode.